Eða ekki Elvar Þormarsson? Ég ætla að velja Jóhönnu Margréti. Aftur bara þetta ár algjörlega magnað. Heilt yfir. Ég ætla að halda áfram að vera í Rangárvallasýslunni og veðja á Elvar Þormarsson. Frábært ár hjá honum. Knapi ársins verður Elvar Þormarsson. Út af stórkostlegum árangri á heimsmeistaramótinu. Og bara búin að eiga frábært ár í öllum öðrum greinum líka. Jóhanna Margrét, held ég. Ég held að það sé ekki spurning. Knapi ársins lítur að vera Elvar Þormarsson. Ég held að það kom ekki annað til greina. Það mitt mat. Ætli það sé ekki Jóhanna Margrét eða Elvar. Það ekki gott að segja hvort þeirra vinnur, sko. Ég tippa kannski á henni með guð í þessu núna. Knapi ársins er svolítið erfitt, finnst mér. Ég myndi segja að knapar ársins væru Elvar Þormarsson og Jóhanna Margrét. Ég set það. Þurfa að vera tvenn velun í þessu. Fyrir frábæran árangur hjá báðum. Ég segja fyrst að ég veit ekki hvað þú segir. Þú segir. Ég held að segja Jóhanna Margrét. Já, ég ætla að segja Elvar Þormars. Eða bæði. Já, eða bara bæði.